Annabel, medyo may problema na naoperahan na to. Pero sa kaloy sa Ginoo, nakabot gihapon ang ilang mga pinaskuhan na para sa ato tanan diri sa Juan Mayugda. Mayong buntag sa tanan. Merry Christmas! Labi na gajod sa nag-sponsor na ini na mga Christmas gift para sa ato. An ato isa ka igsuon dito sa gawas. Nag-import siya pag pangadyo ng grasya gikan sa ato mga kaigsunan dito para kita katagaan kita nan marajaw na grasya, marajaw na pinaskuhan. So salamat Karajaw Bill sa imo karajawan na imo taghatag sa ato mga kaigsunan dinhi sa poblasyon Purok 1A. Daghang salamat sa imong pinaskuhan sa amo. God bless. Ang Ginoo nay mag-igo sa imo. Ang Ginoo nay mohatag og balos sa imo ha. Tanang tao din sa Mayugda nalipay sa imong gipanghatag nga pinaskuhan. Daghang kay salamat I love you. I miss you. Unta tuluyan na kang gumaling. I love you. Dili matukib ang kalipay nako. Uban sa mga kaubanan namo no, agig pagpasalamat labi na sa pamilya ni Annabel. Di naghatag siya og panahon. Kay ang paghatag sa kaayuhan dili baya basta-basta. Labi na bisan do na siya gibati no, pero iya gihapong gihatag ang panahon. So akong ibalik ang dakong pagpasalamat ngadto sa pamilya sa tanan nga naghatag niini nga grasya. So akong ibalik ang tanan dong himaya sa mga buag pamilya uban sa iyang mga igsuon. Get well soon, Annabel. We will bring for you Merry Christmas and a happy